Il est un jardin à l'intérieur duquel on cultive les souvenirs, la tradition des plantes médicinales. Un patrimoine que François Thibert, tisaneur, préserve. Sur son terrain, il pousse des plantes endémiques, indigènes et exotiques comme l'aloès amer. Attention, la souche de l'aloès doit avoir au moins 4 ans pour développer ses propriétés médicinales. Nou lé a 900 mèt d'altitid, l'aloès i pous in pé dan lé o konm dan lé ba. La, nou voi in zoli pié, 2 an, pankor fléri, donk li pankor bon pou èt itilizé. Itiliz ali kan li fini fléri. Zoli flèr zone ki sort o bout de troizièm ané. Donk, kosa i itiliz ladan ? I koup la fèy la é i itiliz sa pou sikatrizé lé bobo, sikatrizé lé plé. I fo fé atansion a l'aloïne, le ji zone ki koul la, k'i fo pa tro se mèt sur la po ou itilizé parske sé asé, sa pé kréé dé pti problèm. I itiliz osi pou lé brilir. Hein, pou fé la kuizine, oubien moun la brilé, ou na in pié de l'aloès sou la min, ou pé koup ali, lès koulé sa, é pran, éplisé, voilà, épi pasé dsi konmsa. La, moin la koupé, 2, 3 zour, moin la koupé, in ti koupir, de rien du tout, mé l'aloès la bien èd amoin pou sikatrizé sa. Ti infizion de yapana é d'anis, nou la bien manzé la, é nou va boir sa zis apré pou bien dizéré. Voilà, le ti tizane yapana é anis bien mélanzé la. Pé razout in ti pé de marzolèn dedan, i fera pa de mal. Voilà, nou lé a sink, sis pèrsone la. Voilà la doz pou sink, sis pèrsone. Nou va mèt sa dan in ti résipian la, pou vèrsé la dsi de lo ke la bouyi. De lo lé sho, sho, sho. Bone tas shakinn. On va lésé sa. Voilà. La plant, lo i komans a shanzé de koulèr la, on voi bien. É sa i komans a èt parfimé osi, on san la bone tizane la.